Ipayanda kayo iti maysa nga kanta sa tayon tumapan iti panagkararag kakabsat. And life is worth the living just because He lives. God sent His Son. They called Him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. And because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. And because I know He holds the future. And life is worth the living just because He lives. How sweet to hold a newborn baby and feel the pride and joy He gives. But greater still, we calm assurance, this child can face uncertain day because He lives. Amen. Because He lives. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. And because I know He holds the future. And life is worth the living just because He lives. Hallelujah. And then one day I'll cross the river. I'll fight life's fight, no war with pain. And then one day, His way to victory. Hallelujah. I'll see the light of glory, and I know He reigns because He lives. Because He lives. Yes, hallelujah. I can face tomorrow because He lives. All fear is gone. All fear is gone. And because I know He holds the future. And life is worth the living just because He lives. Because He lives. And because He lives, I can face tomorrow. I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. And because I know He holds the future. And life is worth the living just because He lives. And life is worth the living just because He lives. Amen.
nagkararag tayo. Ken ka o Dios mi nga natano ken manakabalin ipaay mi ken ka Apo iti katanukan nga panagyaman ken panagdayaw o Dios. Gapuna Apo nga umay kami dito sa Juana mo Dios agrokbab Apo. Gapuna Apo kadagiti araramidam iti panagbiag mi o Dios. Maapresyar mi Apo iti panagaraw mo iti biag tumunggal may sa kada kami. Ket Apo iti daytoy manen nga aldaw patsen mi Apo nga damanen Apo iti baro nga aramidam iti biag tumunggal may sa kada kami Apo. Agyaman kami Apo ta ti expectaren mi manen o Dios ket dakkel manen nga bendisyon ti ipaay mo tumunggal may sa kada kami Apo. Bendisyon am Apo iti sasaom nga naisagana Apo Dios iti daytoy nga aldaw kas denggen mi manen Apo. Ket Apo dagitoy nga sasaom ket may mula ditoy puso mi ket agrusing kadi Apo. Tapnon iti kasta makita iti dayag ken panakabalin mo iti biag tumunggal may sa kada kami nga dumngeg Apo. Agyaman kami o Dios, agyaman kami. Sika iti may daydayo may tantanok. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Kat kakabsat, ituloy tayo nga rod kadi nga daydayo ti Apo. Let's sing that song, I Saw the Light. Amen. Praise the Lord, I saw the light. I wandered so aimless, life is filled with sin. I wouldn't let my dear Savior be. Then Jesus came like a stranger in the night. Praise the Lord, I saw the light. I saw the light, I saw the light. No more darkness, no more night. No, I'm so happy, no sorrows inside. Praise the Lord, I saw the light. Just like a blind man, I wandered along. Worries and fears I claim for my own. Then the blind man beside. Praise the Lord, I saw the light. Amen. I saw the light, I saw the light. No more darkness, no more night. Now I'm so happy, no sorrows inside. Praise the Lord, I saw the light. I was a fool to wander and astray. Straight is the gate and narrow the way. Now I've traded the wrong for the right. Praise the Lord, I saw the light. Amen. I saw the light, I saw the light. No more darkness, no more night. Now I'm so happy, no sorrows inside. Praise the Lord, I saw the light, I saw the light. I saw the light, I saw the light. No more darkness, no more night. Now I'm so happy, no sorrows inside. Praise the Lord, I saw the light. I fly away, oh glory. I fly away in the morning when I die. Hallelujah, by and by. I fly away. Some bright morning when this life is over, I fly away to that home on God's celestial shore. I fly away, I fly away, I fly away, oh glory. I fly away in the morning when I die. Hallelujah, by and by. I fly away. When the shadows of this life are gone, I fly away like a bird from
hallelujah, by and by I'll fly away. I'll fly away. I'll fly away. Hallelujah, Lord Jesus. Tad mi amin kaapo. Kidayaw God, kan kinatanong God. Daydayawan na ka, O Diyos, pagtitingnan mo God. Kukumamindayaw, kinatan itag ay miti puso mi, agdayaw tanagan mo, kukumamindayaw, kinatan itag ay miti puso mi, agdayaw tanagan mo, natanong ka, wamanaka, balin ka, awan ba'y tikas ken ka, awan ba'y tikas ken ka, natanong ka, wamanaka, balin ka, awan ba'y tikas ken ka, awan ba'y tikas ken ka. Kantahan tayo pa po maming araya, kukwamaming dayaw, kinatan itag ay miti puso mi, agdayaw tanagan mo, kukwamaming dayaw, kinatan itag ay miti puso mi, agdayaw tanagan mo, natanong ka, wan manaka, balin ka, awan ba'y tikas ken ka, awan ba'y tikas ken ka, natanong ka, wan manaka, balin ka, awan ba'y tikas ken ka, awan ba'y tikas ken ka, natanong ka, wan manaka, balin ka, awan ba'y tikas ken ka, awan ba'y tikas ken ka, natanong ka, wan manaka, balin ka, awan ba'y tikas ken ka, awan ba'y tikas ken ka. Yes, Lord, agyaman kami, apo ado nga ayat mo, kada kaming ugad, nga anak mo ugad, Lord. Awan patinggana, Diyos ko, iti pinagyaman mi. Kasta mo tagti bendisyon nga itutid mi, kada kami kahami nga marukos ugad. Kanahami ugad, Lord, maisubliking ka. Ngamti maitid mi lang king ka, Diyos ko. Kat ati biyak mi, pinagserbi mi ugad. I-surrender mi ang aming king ka, ugad, Lord. Let your will be done in our lives, ugad, Lord Jesus. Kat agyaman kami, ugad, Lord. Agyaman kami, talaga itanok da ka, ugad, Lord. Data napatag nga nagan mo, ugad. Si kaapo, tibang bendisyon, kat ata Holy Spirit mo, tibang kontrol, tibawat may sa kada kami, ugad. Ikararag mi, Diyos ko, nga si kaapo, ti pagtitingaan mi, ugad. Si kaapo ti mangtad, ugad, Lord, ti victorious nga biyag mi, ugad. Kag kastamot apo, tinapintas nga plano ti biyag mi kat igam mo. Ay kunami nga rod, ugad.
na 365 na hang kami nga agbutang. Ket iso apo ti kabkabil mo nga palayong ka nga inaldaw-aldaw ti panunot mi ken mula mi ti puso mi ukat. Agyamang kami tatatig at daka nga Diyos mi na pagsersebyam mi. We believe, Father God, and we trust you, God Lord, everything, God. That your holy word, your living word, God Lord, is moving in our life, God Lord Jesus. Lord, we cannot see you, but we can feel, God Lord, that you are moving in our life, God Lord. We thank you, Lord, for this blessed life that you've given to us. And we surrender everything to you. We thank you and we love you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Praise. Testing mic. Sumawa di jay. Taktan. Okay. Amen. Nagtultuloy tayo nga ragdayo ti Apo, ti maminsan pa yung gundaway, ikablao ko itinagan ni Apo tayo nga Hesus Kristo, titunggal may sa amukan patyak, ket adda kayo dita, agurura iti mensahe ti Apo, nga iso iti mensahe iti biyag. Maminsan pa nga gundaway manan kakabsat, ni Apo Diyos iti magan-anay unay, nga mangbindisyon kada kayo. Alawan ti kabsat yo, ket adamot digiti maibingay na nga sang kabasit nga sa uti Apo nga iso ti mangpabilag, mangpabigsa iti pamati iti tunggal maysa. Alawan kakabsat intay nga rodrugyan, ana. Tapno kastakot aji appetite tayo ko tagtultuloy no isarda-sardeng tayo ti agdengeg digiti sa uti Apo, adda iti kuna tayo ijayin nga panagsadot tayo nga agtaraon ng saan kuma kakabsat taamoken patyek ni Apo Diyos ket adda iti uray na nga naggapu manipud ti puso na nga mapan kada kayo ket awatin nyo nga nainragsakan, awatin nyo nga awan iti sukat na, kayat nga saan nga masapol nga pagtrabahuan yon, saan nga masapol, nga adda dagiti isukat nyo nga banbanag, atalaeng tiyempo yo, panawin nyo, agtugaw kayo, agrelax kayo. Amen! Alawon, iti may bingay, tatakabsat kat manipod, ijay Juan, versikulo 11, ijay ko na kapitulo 10 versikulo 10 metlaeng. No alaan tayo kakabsat at dati may kadwa nga pasit na ket nagpintas unay. Ngem basaan tayo iti sibubukal nga teksto na kakabsat iti versikulo 10 kuna natoy. Umay ti tulisan tapno agtakaw agpapatay ken agdadael. Imayak tapno madan kay ti biag nga awan pagkurangan na. Iti kabusor ket adda ti tallo nga main job na. Isu di kunana ti kakabsat nga agtakaw, agpapatay ken agdadael. No agtakaw kunana ti kakabsat, ti takawon na toy ket ragsak mo. Takawon na konsentrasyon mo agdengeg ti sao ti Apo. Takawon na dagiti adu nga banbanag nga isu iti bangted kin katiriribok ti biag. Hangag takaw daytoy iti material, hangag takaw ti pirak, hangag takaw ti sanikwa. Kunana ti kakabsat, agpapatay. Patayin na ti pintas nga relasyon mo iti Apo. Patayin na iti napintas nga relasyon ti uneg ti pamilya. Patayin na pa dagiti arapaap mo, dagiti iti kayat na nga sauen. May katlo nga main job na iti kabusor kakabsat ket agdadael. Amoy kakabsat adda ti impatakder ni Apo nga relasyon tayo kang runaan ti uneg ti pamilya tayo, relasyon dagiti panginaan tayo, pangamaan tayo, relasyon tayo ti karuba tayo, relasyon mo't lang kadagiti inted ni Apo nga bendisyon. Daytoy ket amuyo nagkurang tayo iti pateg mo nagkurang tayo ti panagtaleg ti Apo, mabalin nga madadael. Ngem ditoy at nagpintas nga kari iti Dios ti may kadwa nga paset iti bersikulo tayo.
Imayak tapno maadaan kay ti biyag nga awan pagkurangan na. Amuyo kakabsat aji pagkurangan nga makunkuna, it's just more than enough. Awanen iti sa pulam, awan meten kakabsat ti makunkuna nga kisay na, no dikit di magan anayon, awan pagkurangan na. Ditoy adati biyagag na nayon, ditoy adati rag-ukon ragsak ti tapusoyo, ditoy adati napintas nga relasyon ti tunggal maysa, kutay kunakon ti uneg ti pagtaengan, ditoy ket adda dagiti amin nga kasapulam, amin nga aspeto iti biyag mo. Iso nga awan iti pagkurangan na ti material, awan pagkurangan na espiritual, kang runaan awan pagkurangan na ti emotional, kanayon nga adati kapya kadagiti puso tayo, awan pagkurangan na uray pa iti physical, adaan ka iti naimbag nga salunat, nga dagiti daduma saan nga makariing, itegsapa saan nga makaubra, saan makabangon, ngam datayo kakabsat agtultuloy ti salunat nga inted ti amo kada tayo ket naimbag unay takunana pa iji sa una kabsat isuna iti puon tada tayo ti sanga. No nalang to ti puon, nasirib ti puon, napigsat ti puon kastamot iti sanga. Ana, amen. Alawon ka kabsat ka nagpintas unay, daytoy ket aji ka introduction pa ilaeng. Adupay. Tiamuyo ana naigudwa tayon. Introduction pa lang ay jay. Ana kayo. Dito ket inikak ti Paulo na nga iti nabalaygi nga biag iti Kristiyano uno na mati. Adda ngamin dagiti nabalaygi kunatay kakabsat nga naala tayon ana tinabalaygi nga biag iti Kristiyano isu daji abundansya wenno na buslon adda amin awan ti pagkurangan kunatay tatena isu nga inikak ti Paulo na nga tinabalaygi nga biag iti namati tay di may kado nga paset nga binasa tayo inikan na tay ni Apo iti biag nga awan pagkurangan na abundansya na buslon. Maala tayo kakabsat. Awen, maala yu dayta, Ilocano tayo. Wen, kunana to, no naadaan tayo, ti nabuslon, wano abundansya, nga biyag, amoy kakabsat, adda pagilasinan da kada tayo, dahito tata, itiin tayo nga rod, saraken, wano kalkalen, tapno maamuan tayo, ti pagilasinan. Di English ko na nga, our identity in Christ. Iti pagilasinan kada tayo kini Kristo. Makita tayo ngamin dito, adda digit pagilasinan, amuyo diti tao nga, timay sa nga tao no, kas pangarigan ket agtatakaw, adda pagilasinan kinkwana. Nasiglat, simpre na lang dagiti kayat ng takawon. No ti tao mo tinasadot, amuy mo, adda pagilasinan, sisi mo na lang di pagturugan na mo, uray natin nga suli, kayat natin maturog. Nadot nga rod. Kastamot, adamot agiti tattao mga nagaget, adamot iti pagalistuan da, adamot pagilasinan tayo kadakwada. Kitkitahan da no anya dagiti masapul nga trabahon da ti inal daw ti panagbiag da. Isu kada tayo mat kakabsat, adamot ti pagilasinan kada tayo. Una pagilasinan kuna ti kakabsat, masapul kuna tayo, I am a child of God. No ibaga tayo kakabsat nga I am a child of God. Kunana to, kitaan tayo manipod ti muna nga Juan, Kapitulo 3, versikulo 1. Kunana tayo kakabsat, kitaan nyo no anya, kita ti panagayat, timpay kada tayo ti Ama. Nga uray la maawagan tayo iti anak ti Diyos. Kat daytoy ti kinasya sino tayo, gapo iti daytoy saan tayo nga amoy ti lubong, gapo ta saan nga isuna, saan isuna nga amo ti lubong. Kita nyo, inawagan na tayo ni Apo, nga anak na katata, aklunem dayet ang awatem. Syakit anak-nak ni Apo Diyos. Kunam. Uraan niya ti mapaspasama kakabsat, at daman dagiti dumte nga pinagliday tayo, at daman dagiti dumte nga parikot tayo, at daman dagiti dumte nga panagkapoy tayo, papigsaan tayo, iti pamati tayo, kun bagbagita tayo, itagay tayo, kun ipukaw tayo, siyak ket anak-nak iti Diyos. No Diyos ko naman nakabalin nga Diyos, may salang ti Diyos, may salang iti man nakabalin nga Diyos, iso tinangin parso, ti langit ken ti daga, agraman ken ka. Okay, malaglagi pun tayo, I am a child of God. May kadwa kakabsat, nga identity tayo no pagilasinan, nga si kaket
anak na kani Apo Diyos, wenno sikaket adakin kani Kristo, I am delivered from all sin. Kunana to'y kakabsat, makitat Ephesians 1. Episo 1, versikulo 7, kunana, tababaan ti dungdungwan na, adda ti pan nakasubot tayo, babaan iti darana, ti pan nakapakawan kada gidi basol tayo, adda kada tayo daytoy gapot ti kinabaknang iti parabur na. Kita nyo kakabsat, winayawayaan na tayo kada gidi basol tayo. Amoy kakabsat, adda mo dagiti paraan mawayawayaan ka ti basol mo. Iso di awatan tayo ni Apo nga, iso ti manubot kan mangisalakan tayo, o pa di 1 John 1:9 kuna na diya nga masapul nga ipakawan tayo dagiti basol tayo, ibalikas tayo dagiti basol tayo, kag pakumbaba tayo ket dalusan na tayo ni Apo ket aramiden na tayo nga nalinteg nga anak na. Ijay kakabsat, iwayawayaan na tayo dagiti basol tayo. Asya sino ti makawayawaya lang ti basol? Awan iti sabali no dinay Apo tayo nga Hesukristo nga isu iti nang subbot kada tayo. Amen. Awan ti sabali. Saan ka mabaling nga mangatangen, mangpartika iti kunakon nga no dadagiti taraken mo nga bumarito nga kalding, bumarito nga bakbaka, tapno laeng idaton mo, tapno papakawan ti basol mo madalusan. Haan awan dagi jayen ta ni Apo Jesus natayen ket imbalis na dagiti basol tayo ti naminsan. Amen. Batit man ti basol mo, dakkel man ti basol mo, no impakawan mo ti basol mo, ket inawat mo ni Apo tayo nga Hesukristo, nawayawayaan kan. Masapul ag trabaho ka, itrabahom ti panakaisalakan mo. Gapu tayo inawat mo, ket naktumana nagaramit ti kastoy haan, likudamon dayjay. Nibagam nawayawayan kan hankan agar aramid ti anyaman nga may kaniwas, anyaman nga saan nga ragsakan iti Apo. May katlo kakabsat ket masarakan di umuna nga Juan kapitulo 1 bersikulo 7 kunana jay kakabsat, basaan tayo pay nga ngam nagbiag tayo iti lawag akas iti kaadana iti lawag agkakadwa tayo nga rod ket ti dara ni Jesus nga anak na. Ugasan na tayo into ti amin nga basol tayo. I am washed in the blood of the Lamb kunam. Ngayon tayo, umuna, I am a child of God. May kadwa, I am delivered from all sin, great or small. May katlo, I am washed in the blood of the Lamb or the blood of Jesus. Kitaan tayo, awan, ti makakuha. Kaya nang saon dito, pangalan iti dara ni Apo tayong Hesukristo nga ron, tayo mga tidigos ko, hanga dahi ti kayat nang saon, kakabsat. Kunana, nagbiag tayo tilawag, kayat nang saon, nagbiag ka nga nalintag, agbiag ka nga naimbag, kumakayayo, dagiti aramid mo ti Apo, agbasbasa ka dagiti sauna, tungtung palam dagiti bilin na, ayatem ti karubam, ayatem ti padam nga tao, dahi ti makun ko nang agbibiyag ka itilawag. Amen. Hangalawag city lawag kay nang saon nga awanen iti pakapilawam, awanen iti narugit unumulit dita pusom ken aramid mo. Amen. My kaupat, I am delivered from darkness. Una yun. Una natin, I am delivered from darkness. Ampay nagyang ka ti kasingatan. Mabalin. Takunana pa ditoy, basaan kakabsat, I am delivered from darkness, di Colossians 1, verse 13. Inispal na tayo, itipan na kabalin, tisipngat, ket inpan na tayo, itipagarian, tidungdungwan na nga anak. Kanayon na nga balbalikasin tidungdungwan na. Beloved, ko na natin English, dungdungwen. Amo no ibagayo nga, no data ko may etom tibiyag, ni lakay mo, no ni bakit mo, no gitanak mo. Dungo! No ko na mga tayo na unay, aggaputi uneg iti puso, nga rumuar manipod dita bibig mo. Dungo nangangkan. Kay nga sa uwan, kay lalaam, ay ayatem, kakabsat, taday ta nga sa unga dungo kakabsat kit biblikal. Hamo awagan nila kay mo, iti ay na, astakan samot, awan samot amo, madan samot kapsuti ulom, hamukon ko na, dungo, kunamta kay nang sa uwan kakabsat, biblikal, deta nagpintas unay, nagsamit nga denggan. Wen kakabsat, ni Apo Diyos ko na
kat inispal na tayo, iti pan nakabalin na ti sipnget, kat inpan na tayo ti pagarian, ti dungdungon na nga anak. Tani aputay nga Hesus Kristo, isut tumaktak der kakabsat nga lawag. Kat dagiti aramid, ti kinasipnget, iso dagiti kakabsat, dagiti aramid, saan nga maiayo ti Apo. Ammo tayo dagiti kinadakes. Ammo tayon, iso nga saan ko may binsa-binsan, ammuyo daytan, ammuyo nagararamid tayo palang, ada pala dagiti aramid ti kinadakas, marik natay ngamin ket, adda di, makisarita iti nasantuan nga espiritu iti Apo ko nagdagsin iti barukong tayo di mat, ngem no may ayo ko nga agaramid ket tinapintas, kayat na saon idaldalan na ka, iti nasantuan nga espiritu iti Apo, ket isut iti puwersa ti pannakabalin iti Dios. Iti espiritu ti Apo, adda kada tayo isuna ti mangkon kontrol, isuna iti mangidaldalan, isu ti mangmangted ti liwliwa, mangmangted itik, makunkuna tayo nga ginawa iti panagbiag. Nagpintasan na, no makaraing ka ti bigaten ket ay na nagpintas, naglawag iti panagkitam, naglagan ti rikrik na, amum ket kasla ka lang, magmagna iti alapa, puno ti rabaw ti ululep. Gapo iti presensya kun pannakabalin iti Apo, iso ti pigsatay kun mangmangted ti rag-o kun ragsak tayo. Tapno makapagtultuloy tayo, ngagsirbi ken kuana, makapagtultuloy tayo, nga ayaten dagiti sauna, makapagtultuloy tayo nga aramiden dagiti pagayatan na. Ti maudi kakabsat kunana toy, I am dead to sin. Na. I am dead to sin. I am dead to sin, di Romans 6 verse 1 and 2. Manipod to Roma, kunan versikulo 1 ken 2. Anya nga rod ti kuna tayo, itultuloy tayo kaditi agbasol tapno umado ti parabur ti Dios. Saan na mabalin? Kunana ditoy kakabsat, iti may kadua nga bersikulo. Natay tayon iti basol, kasano nga panagtultuloy tayo, kasano ti panagtultuloy tayo ngagbasol. Amoy kakabsat, iti maysa nga natay awan ti amunan. Urekul dingem han namon, kilyi-kilyi han namon, pakanem han namon. Kastamot kakabsat, no datayo kakabsat kunatay tayon iti basol wenno, kunana dito natay tayon iti basol wenno agaramid ti panagpagbasulan, wenno agaramid ti pay kaniwas ken sa haan nga kay pagayatan iti Dios. Natay tayon kay na inosentikan hamu amon hamu masurutanen. Uray no kayat mo madijirik nam. Tanatay kan kahit nang sa uwanin, awan di gerret mon, awan di, awan datay kwamon na, tay ko na tayo nga, arte mon nga garamid. Awan ti imas mon. Tanatay ka nga ruden, nga agaramid iti basol. Tamo tay kakabsat, sino ti akin aramid gamin ti baso sino ti mangidaldala nga ti basol no maminsan, kat iso no awan ka kini Apo, dapat lang ni kabusor nga umas asibay ken ka, idalan na ka agaramid day, tatakayat na ka nga iya dayo. Iti Apo. Ngamito, nagdakilang kapsat, ako na ulitek manan, basag anya nga rod ti kuna tayo, itultuloy tayo kadi, ti agbasol, tapno umado ti parabor ti Diyos. Hanggang umado ti parabor ti Diyos nagtultuloy kang agararamit ti basol. Awan magunod mo. Agtultuloy. Awan, kunana toy, saan na mabalin? English cannot be. Saan mo aramidan. Kasano ti ba nagtultuloy tayo agbasol. Awanan ti mo natay kan. Kuno ko kumakat hanga di napipikal uno awan tirik namon agbasol. Dahil ti nagpintas unay nga parabor iti Apo ayaten nga kabsat. Maudi ko na I am dead to sin. Amoy maaramidan tay amin dahil ti kabsat. Tapno makapagtultuloy nga adda di pagilasinan iti ni Kristo ti biag tayo. Kasi amoy nagagbasbasa kayo pa lang ti kolehiyo, o high school, o elementary. Adda ti ID tayo tapno malasin da di mat. No natoy tip pag-iskwilaan nga iskwilaan. Pagbasbasa mga iskwilaan. Adda mo dagiti uniforme tayo nga terno kaday ID tayo. Iso nga dito kakabsat, identity with Christ is I am a child of God. Number 2, I am delivered from all sin, all. I am washed in His blood. I am delivered from darkness and I am dead to sin. Awan imposible ti Apo kakabsat. Manipod di Matthew 9, versikulo 26, kunana jay nga with God, all things are possible. Maaramida mata.
Kasanom nga maramidan, alam di Proverbs 3 verse 5 and 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your understanding. In all your ways acknowledge Him and He will direct your path kunana. Agtalag ka ti Apo ti suamin nga pusom kunana uno amin nga pigsam kunana jay kakabsat. Hanggang nga agsanggir ka di kiti bukod mo nga laing, bukod mo nga pigsa, bukod mo kinasirib kunana jay kakabsat. No dikit di kunana jay. In all your ways amin nga danam, amin nga plano, amin nga tarigagay mo, italek mo ti Apo tapno kasta kunana idalan na ka, isuro na ka, iti pakaragsakan na ken nalinteg nga dana nga iti pakaited, iti nakangronaan na nga dayaw, ken gloria iti Apo. Alawan kakabsat, agyaman na kada kayo, iti gundaway yo, tsimpuyo, nga nagdengeg ti sao ti Apo, dayto iti sao ti biyag, nga kayat na, nga idanon, iti man nakabalin nga Diyos kada kayo. Ket kabsat, no daman, dagiti pagkurangan pa iti biyag mo. Kunana di jay ni Apo Jesus, manipo ti John 10:10, iti may kadwa nga paset, ni Apo Diyos, imay kunana jay kakabsat, imayak tap numadan kay ti biyag nga awan, pagkurangan na. Awatem ni Apo tay nga Hesus Kristo, nga iso ti manumbot, kun mangisalakan mo, ket awanen iti pagkurangan iti biyag mo. Ket no dapat iti pagparikutam, ket namati ka, naglamiis ka, agsubli ka iti Apo. Tapno kas punpunwan na dagiti naksay idi. No naksay iti panagaya mo ti Apo, ni mamis ti panagbasam iti sa una, agsubli ka ti Apo. Madaydaya iti Apo. Minsan pa gundaway, kabsat ko, gagayim ko, kabagyan mi dita, karuba me. Dayto iti mensahe ti Apo nga mangted iti uno mangted mang papigsa iti pamati yo ken pamati iti tunggal maysa. Madaydayaw ti Apo na imbag nga malem tayo tunggal maysa. God bless you all. Alang nga rin, tultuloy tayo nga rin, intay pa nga rin ti panagkankanta. Ayaten kabsat. Amen.
When kadi tun agi gusto'y biyago kanya kawanen tiyempo italanak kadiabo italan na kadabo tapno pagariya mateko makipagnaaken ka yes Lord Jesus pagkam kitaw ko makipagnaak inaldaw when kadi apo when kadi yes Lord makipagnaaken ka makipagnaaken ka Jesus pagkam kitaw ko makipagnaaken aldaw when kadi apo when kadi just a closer walk with thee granted Jesus yes Lord granted Jesus is my plea daily walking close to thee let it be dear Lord let it be as just a closer walk just a closer walk with thee granted Jesus is my plea daily walking close to thee daily walking close to thee let it be dear Lord let it be dear Lord let it be yes Lord let it be dear Lord let it be hallelujah yes amen maday tayo ti Apo hallelujah to God be the glory agyaman kami kakabsat ti panag-join nyo kada kami ti panagday tayo manangkata tiyempo yes Lord God bless you all thanks for joining see you again next time amen God bless Balagi.